To je 12 minut po godzinie 8. Hanna Pruchniewska, burmistrz Pucka, jest naszym gościem. Witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry. Piękny, słoneczny dzień. Zawsze jakoś tak mi się trafia, że jak do Pucka jadę, to też jest słoneczny dzień, więc tak mi się słonecznie kojarzy. Fajnie. I zaczniemy też od bardzo słonecznego wątku, bo związanego ze słoneczną Kalifornią. Wiemy wszyscy, że mający korzenie w Pucku, może tak powiedzmy, Jeffrey Prank, asesor hrabstwa Los Angeles, jest w kontakcie z swoimi stronami ojczystymi i z Puckiem. No i właśnie, jak ten kontakt w tej chwili wygląda? Ostatni taki kontakt dość intensywny związany był z obchodami Dnia Jedności Kaszubów 19 marca w Los Angeles wraz z konsulem generalnym Rzeczpospolitej Polskiej w Kalifornii. Pan Jeffrey Prank zorganizował wraz z burmistrzem Los Angeles zorganizował ten Dzień Jedności Kaszubów. To było niesamowite, muszę powiedzieć, bo zespół w strojach kaszubskich zatańczył, zaśpiewał, było mnóstwo elementów kaszubskich, kuchnia kaszubska. No, ja jestem naprawdę oczarowana tym, jak on pokochał tą kaszubszczyznę, wciąż to powtarza i też widać, że chce przekazać tą kulturę i tradycję, pokazać przynajmniej w jakiś sposób innym osobom. My też z miasta Puck przesłaliśmy taki filmik, wideo kilkuminutowy, w którym też i po kaszubsku mówiliśmy, i śpiewaliśmy, i pokazywaliśmy, jak się tabaczkę zażywa, z pozdrowieniami od mieszkańców. No naprawdę bardzo, bardzo sympatycznie. No i oby tak było dalej. Natomiast teraz przejdźmy do tematów bieżących. Już wróćmy z Ameryki do Pucka. We wtorek mają odbyć się konsultacje w sprawie Centrum Kultury. Co takiego jest teraz do ustalenia, że tak powiem? 3 lata temu Rada Miasta podjęła uchwałę dotyczącą zakupu starej sali widowiskowej przy PZM-ach, tuż obok Urzędu Skarbowego przy ulicy Szystowskiego. Podzieliliśmy ten zakup na 3 raty. No i teraz nastąpił taki moment, kiedy już mamy koncepcję wykonaną przez projektantów i chcielibyśmy poddać konsultacjom tą koncepcję. No, chcielibyśmy, żeby osoby czy środowiska, które są związane z kulturą, zwłaszcza się wypowiedziały, bo one najlepiej wiedzą, czego tam powinno nie być albo być, na co zwrócić uwagę. Bardzo, bardzo Państwa zapraszam na wtorek 29 maja na 17 do ratusza. Zapraszamy serdecznie, żeby też zabrać głos, żeby dowiedzieć się i troszeczkę też nakierować. Natomiast kolejnym tematem są zbliżające się wybory samorządowe. Jeszcze troszeczkę czasu zostało, natomiast tutaj czy w okręgach wyborczych w Pucku będą jakieś zmiany? No, wybory to w ogóle będzie duża zmiana, jak słyszymy, wszemi wobec. Jeśli chodzi o okręgi i obwody wyborcze, też będą zmiany. Mieliśmy dość nierówną liczbę wyborców w niektórych okręgach, od 500 do 1000, więc trzeba było te duże rozbieżności nieco zmniejszyć, jakby spowodować, żeby było około 700-800 wyborców w jednym okręgu, więc bardzo proszę o uwagę, o sprawdzenie, w którym okręgu dokładnie Państwa ulica się znajduje. Jeśli chodzi o obwody wyborcze, też będą drobne zmiany, o lokale wyborcze, dlatego że na przykład w szkole na ulicy Zamkowej będzie termomodernizacja, więc tam nie będzie możliwe udostępnienie lokalu wyborczego, także trzeba będzie po prostu śledzić. Będą drobne zmiany dotyczące i okręgów wyborczych, i obwodów. Czyli nie tylko te zmiany ogólnopolskie w systemach, systemowe, że tak powiem, ale obserwujmy także, jakie lokale tym razem będą naszymi lokalami. Kolejny temat to węzły integracyjne, między innymi właśnie tutaj to, co przy dworcu się dzieje, czy ma się zacząć dziać, jaki ma być efekt końcowy. W ramach ZIT-u w obszarze metropolitalnym wystąpiliśmy z wnioskiem już dość dawno temu, kilka lat temu, o to, żeby też wstąpić w ten projekt węzła integracyjnego na terenie województwa pomorskiego. I muszę powiedzieć, że doszliśmy po ciężkich bojach do dobrego momentu. Wczoraj podpisaliśmy umowę już z wykonawcą. Nie było łatwo, musiały się 3 przetargi odbyć. Trzeba było oczywiście też powalczyć o pieniążki, ponieważ koszt tej inwestycji to jest ponad 10 milionów złotych. Z tego dofinansowanie wynosi niecałe 7 milionów złotych, więc mamy takie dofinansowanie dokładnie 66% z pieniędzy unijnych właśnie w ramach tego ZIT-u.
No i dzięki temu właściwie mogliśmy się za ten temat zabrać, bo gdyby tylko patrzeć na kasę miejską, pewnie nigdy nie bylibyśmy w stanie, albo za wiele, wiele lat dopiero, zająć się tematem. Dlaczego ten węzeł jest taki ważny? Dlatego, że trzeba stworzyć miejsce, gdzie będzie można już konkretnie zostawić 139 samochodów na darmowych parkingach, żeby zmienić środek komunikacji, żeby przesiąść się z tego samochodu do pociągu, może do autobusu, może do busa, może na rower, ponieważ też przy tym budynku dworcowym przy węźle będzie stanowisko dla rowera metropolitalnego. Puck wszedł w ten projekt również metropolitalny. 20 rowerów będziemy mieli, a oprócz tego będzie parking również dla rowerów zadaszony, żeby ci, którzy swoim rowerem przyjeżdżają, też mogli zostawić na przykład na cały dzień. Związany ten węzeł jest również z tym, że będą ścieżki rowerowe dobudowane, zmieni się cały układ organizacyjny, postój taksówek będzie na drugą stronę przy budynku dworca przeniesione, 14 miejsc postojowych będzie, autobusy przy ulicy Dworcowej, również kanalizacja będzie wykonana, po pierwsze będzie rozdzielona, co jest istotne, tak, wreszcie deszczówka sanitarna będą oddzielnie, to co w tej chwili jest będzie wymienione, jest to takie wspólne działanie i miasta i dodatkowo jeszcze naszej spółki komunalnej PGK. Będzie też dodatkowe oświetlenie, będzie bezpieczniej, no i będziemy zachęcali, żeby z tego węzła korzystać, żeby nam wszystkim żyło się przede wszystkim lepiej, w czystszym powietrzu, no i żeby też może bardziej prozdrowotnie prowadzić to swoje życie. Także jest to dla nas bardzo ważna inwestycja, natomiast ona, to wyraźnie chcę powiedzieć, nie dotyczy samego dworca. Sam dworzec to jest inwestycja PKP, jesteśmy cały czas na terenach PKP jeszcze i mamy już takie obietnice również na papierze, zresztą już konkretny harmonogram PKP wskazało. W tej chwili robi się projekt budynku dworca i w 2021 roku budynek przebudowany już powinien zostać oddany do użytku. Czyli tutaj mówiliśmy, przypomnijmy, o dwóch różnych wątkach, to znaczy o dworcu, który jest tym budynkiem i tej przestrzeni infrastruktury wokół. Między innymi tam będzie po prostu nam się lepiej komunikowało. A teraz chciałbym jeszcze tutaj bardzo ciekawy temat pani poruszyła przed wejściem na antenę, to znaczy także pewien ukłon w stronę matek karmiących dzieci. W jaki sposób tutaj Puck chce tę czynność umilić, że tak powiem, uprzyjemnić. Tak, no cieszymy się, że mamy czy ojcowie, w ogóle rodziny z dziećmi są takie bardzo aktywne, bardziej mobilne niż kiedyś na pewno. Też właśnie w kierunku tych rodzin przemieszczających się z wózkami, między innymi powstała komunikacja miejska taka dogodna, że z wózkiem można wsiąść do środeczka, ale myślimy również o tej grupie społecznej, dlatego w nowej toalecie, która powstanie między cmentarzami przy ulicy Wejherowskiej, też w toalecie damskiej będzie przewijak dla dzieci, bo wiemy, zwłaszcza w tym okresie chłodniejszym, że na powietrzu tego robić się nie powinno. Także chcę powiedzieć Państwu, że między Starym Młynem tak zwanym a cmentarzem Jerzego jest stary budynek, który już od dawna powinien zostać rozebrany i on właśnie przed wakacjami jeszcze będzie rozebrany. W tym miejscu będzie toaleta męska, damska właśnie z przewijakiem, będzie ławeczka, miejsce dla niepełnosprawnych. No teren będzie zagospodarowany i całorocznie będzie można z niego korzystać. Natomiast wracając do takich ławek dla matek karmiących zewnętrznych, to pierwszą z nich ustawimy przy takim w tej chwili nieco zmienionym przejściu między Manhattanem a ulicą Wałową. Poprawiliśmy tam nawierzchnię, przygotowaliśmy miejsce na ławeczkę, ona będzie troszkę też zasłonięta, więc będzie bardziej intymnie. No, uważamy, że kiedy się wychodzi na kilka godzin na miasto w różnych sprawach, czy spacerowych, czy załatwiać jakieś sprawy, no to czemu mama nie miałaby mieć takiego miejsca, żeby sobie spokojnie z dzieciątkiem usiąść, nakarmić, przewinąć, bo ta ławeczka będzie miała oczywiście przewijak. Kolejne 2 ławeczki powstaną. Tu zresztą zadawaliśmy pytanie mieszkańcom i panie oczywiście wskazywały te miejsca. Nie wszędzie było to możliwe, ale one będą w tej części głównej spacerowej, czyli przy parku
parku i przy placu zabaw za urzędem. I to, co je będzie wyróżnić, tak jak pani powiedziała, są to przewijaki oraz to, że lokalizacja jest taka bardziej intymna. Tak. One nie będą przy głównej trasie, będą nieco schowane, żeby też było komfortowo bardziej. No i to są tematy, które poruszamy tutaj w rozmowie z burmistrz Pucka, panią Hanną Pruchniewską, dotyczące tego, jak w Pucku może się żyć lepiej dzięki m.in. węzłom integracyjnym, o których rozmawialiśmy, ale także właśnie chociażby sposobom, jak ułatwić życie matkom. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.